Bon, loke nos a antisipá mirando e komportashon i aktitut di Minister Gerlin Cruz, nos a mir'é durante e reunion kada bes ta yama e presidente di Parlamento, señor Snake, ta manera dun'é instrukshon. Esei kaba bo ta faltando rèspèt pa demokrasia pasobra den Parlamento ta e presidente ta disidí ki ora reunion ta wòrdu yamá òf ki ora reunion ta wòrdu kontinuá. I den e kaso aki bo a mira klaramente kon instrukshon a wòrdu duná pa Gerlin Cruz, Minister Gerlin Cruz na presidente di Parlamento pa schors e reunion tot nader orde. I den nos experiencia ora un reunion wòrdu geschors tot nader orde, esei ke men e reunion nunka mas ta kontinuá. I nos sa pakiko tambe e reunion aki nunka mas lo mira lus di dia, pa motibu ku nos tabata konsiderando pa entregá un moshon. Nos no a bisa ki moshon e ta ainda, pasobra nos a duna e Minister Gerlin Cruz un biaha mas e benefisio di duda apesar ku 173 dia e no ke kontestá kon el a paga pa su jet privá, si el a bisa ku ta e mes a pag'é. Nos a puntr'é un biaha mas despues ku a hasi 105 pregunta por eskrito ku te dia di awe nos no a kontesta. Gòt imaginá bo ku esaki ta un minister ku a bisa ku e ta bai praktiká un polítika nobo, un polítika distinto, un polítika moderno, un polítika di transparensia pa duna pueblo kuenta di loke un gobernante ta hasi. Un polítika di accountability. Pueblo mester por sa kiko un gobernante ta hasi. Den e kaso aki el a hasi uso di un jet privá pa un biahe di trabou i te dia di awe e no ker duna ni parlamento ni pueblo kuenta. Kora bon Godfrey. Na momento ku parlamento ta hasi un pregunta ta e organo di mas alto di pais. Segun nos konstitushon bo tin e deber i obligashon pa kontestá parlamento e preguntanan aki. El a desviá kaba. 105 pregunta. Atrobe e tabata den Parlamento, nos a bolbe haci e pregunta. Si bo mes a bisa cu un minister cu ta bo mes a paga, splica nos con bo a pag'é, ki dia bo a paga, ken bo a paga. Duna nos un proof of payment. Duna nos un invoice. Pero bo mes tabata aki den grot y bo a wak su actitud, e no a papia nada nada di e jet priva, e no kier a contesta un bia mas ningun pregunta te hasta miembro di fraccion di avp, señor De Meza, den cuadro di transparencia, den cuadro di good governance a haci e pregunta aki pa asina nos por clausura e capitulo aki y pa pueblo haya claridad. Un por ta asina cu un minister ta dicidi cua pregunta si, cua pregunta no. E ta e ta totalmente selectivo. Preguntanan cu e kier contesta e ta contesta, pero e pregunta mes cu tur hende ke sa pasobra ora bon Godfrey nos ta representa pueblo. Pueblo ta puntrando e pregunta aki desde 19 di november. Nos a yama e reunion paso e minister na e momentonan aki ta desviando for di e aanbestedingsverordening. Y den cuadro di integridad nos ta considera esey un integriteitsschending. Mescos nos ta considera e uso di e jet priva pa bay Corsou. Y den e cuadro ey nos a dirigi e pregunta pasobra nos a basa e reunion riba su comportacion, riba su handelen y riba integridad. Y na momento cu nos como Parlamento ta sinti cu den cu tin kiebro di integridad pa loke ta trata den asunto di jet priva, obviamente nos kier claridad y nos ta haci e preguntanan y bo ta spera tambe di un gobernante cu a practica of kier practica un politica nobo diferente cu tin transparencia. Pero e minister un biaha mas a demostra cu e kier core pa su responsabilidad, faltando respet pa Parlamento, trapando nos Constitucion y nos tin un mensahe pa minister Gerlin Cruz, You can run, but you cannot hide. E dia lo yega cu bo tin cu bay duna cuenta.